meseleya و نحن مستعدين لنتعاون ونساعد بأي مجال لنا، لأنه عفرين قلبنا و راس العين كمان هي. في الداخل وفي الخارج. طبعا نحن سبق وقدمنا عدة مذكرات وتقارير رسمية لجهات دولية. فطبعا تعرفون أنه 9/10 كان مرور الذكرى الأليمة على احتلال منطقة سريكانية راس العين رشعين ومنطقة جريس بيت الأبيض. فنحن كأعضاء اللجنة وكلجنة مهاجري السريكانية أطلقنا حملة تحت عنوان العودة الآمنة حق مشروع. طبعا العودة الآمنة هاي العودة مشروطة بإنهاء الاحتلال وطرد المجموعات الإرهابية والفصائل الإرهابية، ومن ثم عودة آمنة إلى تلك. دولتên herêmî her kesî destê xwe xistênê xuya bû, yanî ew armanca wê tevgera vî gelî ji xeta wê sereke derxistin. Bû xeta kuştin û talaniyê û penaberiyê û koçberiyê û bi vî rengê hanê rewşa Sûrî hatê naskirin. Ev yanî mixabin ket cihê bazarata, bazaratê siyasî, ket cihê muqayedata, yanî ticaretek di vê derbarê çêbû. Em giş dizanin yanî rewşa Serêkaniyê, rewşa Efrînê, rewşa deverên dê li Sûriyê ew jî dagirkerîne. Belkî hinek car caran cudayiya heye, em dibînin yanî ji ber ev herêmê me hatin dagirkerin hinek yanî hesasiyetek wê heye, yanî ji ber projak heye di vê derbarê de, projak demokratî, projak wekhevî ji bo karibin çareseriyê ji bo pirsgirêka Sûrî bi giştî deynin. إنه على الأقل خي يطلعوا على هالناس من ناحية الإنسانية، مو من ناحية السياسية. من ناحية الإنسانية طلعوا هالناس بهالخيام قاعدين ومشردين، والله يؤسف لها يعني بهالحر بهالبرد وعالم بهالجور. طالما أنه الدولتين يعني قويتين والتحالف الدولي موجود عندنا، فمن المفروض أنه أقل إنسانيا يطلعوا لها الناس. كمان em bi hevdû re bibînin. Yani mamoste Ciwan gelek tişt anîn ziman û armanca vê komîtê û heta karê vê komîtê. Lê mamoste Xalid tiştekî gelekî girîng got. Got ev tişt giş tê kirin û em çê dikin, lê hinek xalên wendayî hene. Em çawa karibin bi hevdû re ev xalana tesbît bikin, em çawa karibin dengê xwe wekî penaberan. Yani em giş dizanin tiştê ku li ser erdê çê dibe û mixabin li ber çavê hemû kesî ye. Heta rêxistinên mafê mirova, ev dewletên navnetewî, dewletên mezin li ber çavê her kesî çê dibe. إلكترونية وورقية، وهي كمان رسالة طبعا أو خلينا نقول مطالب اللجنة من ناحية الدبلوماسية عشان نقدر نتواصل مع بعض. كمان هاي راح نسلمكم ونقدر نشتغل مع بعض داخل وفي الخارج.